Molweni, cawa yaseShikayina. Into endifuna uyithetha ngale cawa yaseShikayina. Ndiqale last year ukuza apha. Ndabane ndisiza ndingezi, bendingekayiqheli lento yoba ndibane ndikhonza eShikayina. Abane esithi umamam, abane esithi ongezwa uyanini kanti ecaweni. Ndithi ke mna ke na mama manikhabe usima ndizawuya ngexesha lam. Ndathi ke ndiyamrhalela no back to sender. Ndiye ndanika umama ikhombo yakhe, ndathatha yami ikhombo. Ndatshiza apha endlini, ndathetha ndathandaza. Ndathi utata wayethe xa uphethe lo back to sender uthi izinto zomntu maziphindele emntwini wazo. Back to sender, into yomntu mayiphindele emntwini wayo. Ndiye ndathandaza ke, ndathandaza. Umuntu ohlutshwa zikati apha phezu kwezindlu, apha entlokweni yam. Enye into bendinongxaki noba bendiziva uba ndihlala ndinohile ezindlebeni. And indlebe zam bezingeva kakuhle. And enye into endiye ndayenza, ndiye ndavula lo back to sender kuba bendihlupheka kakhulu. Xa kufuneke ndivile andiva. Ndavula lo back to sender, ndawubeka kanje apha endlebeni yam. Ndathi izinto zomntu maziphindele emntwini wazo. Umntu wayendifake ukuba ndingaphinde ndive, zange ndizalwe ndingavi. Kodwa namhlanje ndithi mandive, andizungava. Ndaphinde ndambeka kwelinye icala, ndathi ndifuna ukuva ezindlebeni zam. Kodwa namhlanje ndiyava apha ezindlebeni zam. Ngenxa yeentsebenzo zalapha zikatata. Ndiye ndathi emveni koba ndiqhelile apha endlini, ndihleli nalo brother wam, ndatshiza apha endlini kuba andilali ebusuku kusandijongile. Ngenxa yoba ndiyoyika kuba nzima nolala, ndihlala ndedwa. Namhlanje ndiyalala, ndilala angathi ndilisana eli lincinci lalizalwe ngaloo mini lalizalwe ngayo. Ndiyakwazi ulala. Ubrother wam emveni koba ndihlambile, ndaqhela, ndenza yonke into, ndithi makhe siye kumama siyobalisa ukuba ndiyenzile yonke le nto aye wathi mandenze kuyo. Xa ndisithi ndiyaphuma, nantsi imfene, ndiyijonge, andiyazi uba kwenzeka ntoni apha kum. Ndithi simfumene yintoni na lena, iyimfene nje. Athi simfumene makazi yimfene. Ndithi hayi mani yimfene sim lena. Emveni koko ndithi simfumene khawuthi ndibaleke ndithathe yami ifowuni sowusendisenzela noba ndiyilayite ndiyifote. No brother wam lo uyoyika, woyika uthini? Woyika uhamba. Athi makazi ndikhaphe. Ndithi besihamba sobabini njena sisiya kumama siyochaza ukuba ndigqibile utshiza endlini. Sesoyika ke ngokuyena nale mfene le ilapha phambi kwethu isijongileyo. Ndithi ke ngoku ndiya pha endlini, ndisithi ndiyolanda eyama ifowuni. Xa ndisithi siyabuya, naye wandilandela ubrother wam. Xa ndisithi ndiyabuya, ndibuya imfene andisayiboni. Iintsebenzo zikatata ndifuna ukuthi ziyasebenza kakhulu. Mna ndizibona apha kum bendinengxaki nemali zam apho ndandisebenza khona kwezo ndawo. Kodwa ngoku ndihlala ndiyibona imali sithi nkqi. Iyakhala, imali iyakhala. Iwesi ukhe ndavele ndatshiza, ndivele ndingayazi noba isuka phi. Ivele ithi nkqi, ithi nkqi, imali ithi nkqi.